Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta yak la ai lam, anhte n dang chye lu ai lam, anhte n hkawn hkrang ai lam ni hpe e sharin ya na gaw, anhte a Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu kaw na du sa wa ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a sara kaja rai nga ai. A lu ai jahpawt rai nga u ga, dai hpawt manap kalang mi bai, KBC muna online, manap hpring hpram mungga hpe e hkam la lu na matu, lajin dat ga ai re. Mungga ga baw hpe, anhte a sara kaja ngu nna jaw da ga ai. Dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte hpe e sharin shaga ai sara ni law law nga ai, anhte online hku nna na lu ai, makau grup yin kaw nna mung anhte hpe sharin ai ni law law nga ai lam hpe mu lu ai re. Dai shaloi, kadai gaw anhte a sara kaja re ngu ai hpe e anhte chye lu na ahkyak nga ai re. Dai jang, mungga hta e yu ai shaloi, Yawhan laika daw kaba 14, daw kaji 25, 26 hta e, ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da masade ai, nye Wa e nye a amying hte shagun dat na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai, nga nna Yawhan kabu gara shiga laika hta e tsun da ai lam hpe e mu lu nga ai. Ndai mungga hku nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte a Madu gaw anhte a matu sara re ngu ai lam hpe mu lu ai. Mungkan ga ntsa hta e Madu naw nga ai ahkying ten hta, shi a sape ni hte arau shi hkawm sa ai, sape ni hpe shi sharin shaga ai lam mahkra gaw sape ni matsing sumhting da nga ai. Rai timung, Madu sumsing lamu de shalun la hkrum ai hpang e, Chyoi pra ai Wenyi hku nna yu sa let, dai Chyoi pra ai Wenyi hte hkrum ai shaloi, lam magup hpe e bai nna dum hprang wa lu na, Madu a sharin ga ni hpe mung chye na hkawn hkrang wa lu na re, bai nna anhte a ra rawng ai lam, anhte a n chye na ai lam mahkra hpe mung jahkawn jahkrang ya na, sharin shapan ya na lam hpe e tsun da nga ai. Dai jang gaw, anhte mungga hpe e yu ai shaloi, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe e sharin ya nga ai. Luka laika daw kaba 12, kaji 11, 12 hpe yu ai shaloi, masha ni gaw nanhte hpe tara jawng ni de mung, agyi salang ni hte ahkang aya lu ai ni a man de mung, dun wa myit jang gaw, hpa hte kaning ngu htan na mung, gara hku tsun na mung, hkum tsang myit, dai ahkying hta nan hpa tsun mai na gaw, Chyoi pra ai Wenyi nanhte hpe sharin ya na marin dai, ngu mu ai, nga i. Ndai mabyin hpe e bai wa yu ai shaloi gaw, sape ni hte Madu Yesu Hkristu rau sha hkawm sa nga ai ahkying ten hta e, laika sara ni, Hparishe ni hku na galoi mung shanhte hpe e yu ai, mara tam ai ahkying ten re. Lani mi na nhtoi hta e, dai shara kaw e masha 10000 kahtap zuphpawng nna, Madu Yesu Hkristu hte rau sape ni hpe e ga san ni law law san ai lam hpe e mu lu nga ai. Dai shaloi e Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai lam rai nga ai, kamsham ai kashu kasha ni, shi hpang hkan ai masha ni hpe e da, tara agyi ni a man hta e, tara jawng ni hta e, jeyang ai ahkying ten ni nga na re, dun woi mat wa ai ahkying ten ni nga na re, dai shaloi nang gara hku htai na ngu ai, hpa hkum tsang, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai sara wa, kaning ngu tsun na, kaning ngu htan na ngu ai, tsun dan na, sharin ya na, n-gup aga hpaw ya na, ngu nna, n-gun jaw ai lam hpe e mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, lani hte lani anhte hpe e, ga san san na lam ni law law gaw anhte a makau grup yin hta e nga nga ai. Anhte gara hku htai na rai ta? Anhte a sak hkrung lam hpe gara hku hkawm sa na rai ta? Kalang lang gaw anhte myit mada lam htum ai zawn nga nna hkam sha ai ahkying ten ni nga na re. Udi matu tam n mu ai ahkying ten ni mung anhte nga na re. Dai shaloi anhte kadai hpe sara shatai na ta? Kadai hte anhte bawng na ta? Chyoi pra ai Wenyi ngu ai, Madu Yesu Hkristu hku na du sa wa ai, dai Wenyi Garai hte e anhte bawng ban ra ai, ngu nna chye na lu ai re. Dai jang, anhte Wenyi Garai hpe anhte gara hku shaga na ta? Shi gaw gara kaw nga taw a ta? Ngu nna anhte ga san san na lam nga ai. Chyum mungga hta tsun da ai, Roma daw kaba 10, kaji 8 hte e 10 hpe e hti na re. Shaloi, kaning rai nme law, dai mungga gaw nang hte htep rai nga ai, dai gaw na a n-gup hte na a kraw lawang hta e rai nga ai, dai gaw nanhte hkaw tsun dan ai, kamsham ai hte seng ai mungga rai nga ai. Shing rai, Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gup gaw ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe e hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Kaning rai nme law, masha gaw dinghpring ai lu la hkra myit masin hte kamsham nna, hkye hkrang la ai lu la hkra n-gup ga hte tsun gara nga ai. Dai Chyum laika mung shi hpe kamsham ai ni yawng mayawng hte gaw kaya kahpa n hkrum na ra ai, nga ai. I, dai jang gaw, anhte ndai mungga hpe hti ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi Garai, kanang kaw nga a ta, ngu nna anhte mau na lam n nga ai. Dai mungga gaw anhte hte htep rai nga ai. Anhte shinggyim masha, kamsham ai kashu kasha hkum ngau shagu a n-gup hku nna, hkye hkrang la ai Madu hpe e yin la ai rai yang, shi gaw anhte hte rau rai nga ai. Dai shaloi e, dai Chyoi pra ai Wenyi Garai ngai hpe lam woi rit, ngu nna anhte tsun dat yang, shi lam woi na re. Dai majaw re, Yeremia laika daw kaba 33 kaji 3 hta, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan ya na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu ngai nang hpe madun na de ai, nga nna sakse hkam ai ga ni, anhte hpe e n-gun jaw da ai ga ni, mungga hta e mu lu ai. Mabyin langai hpe tsun nna hpungdim na re. Lai wa sai, ahkying aten, anhte hpung ni hte e n lu shaga ai aten ni moi nga lai wa ai, chye nan laika ni hte sha anhte matut mahkai ra ai ahkying ten ni nga ai. Dai aten hta e gala mung na Hkristan lasha langai mi Amerika mungdan kaw e shi jawng lung ai ngu ai hpe chye lu ai. Dai aten hta e shi gaw jawng lung let shi hta e jawng shabrai ni ma mat wa ai, jawng shabrai ni bang ra ai, lu na sha na shi grai yak hkak wa ai shaloi, tinang a mungdan kaw e nga taw nga ai chyinghkai kawa hpe e shi shaga tsun ai, karum hpyi ai lam ni galaw shaloi, shi hpe e bai htang wa ai lam n nga ai, shi grai yak hkak taw ai aten re. Dai shaloi e shi hte rau manang wa gaw, hotel kaba kaw e shi manager galaw taw ai da. Dai rai yang, shan lahkawng hkrum ai shaloi, ndai shi a manang manager wa gaw tsun ai, ya ngai galaw taw nga ai hotel kaw e masha ni sa nna zuphpawng kaba galaw na re, dai shara kaw e gala lusha sha na, i, India lusha sha na nga tsun ma ai. India sahpu mu langai mi, lusha shadu ai chief langai mi ra ai, nga nna tsun dan ai hpe e mu lu ai. Dai shaloi shi mung lusha n chye shadu ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai majaw shi a manang mung shi hpe karum n hpyi ai sha bai wa mat ai. langai lahkawng ya na timung, masha n lu tam ai da, dai shaloi gaw shi hpe e hpung shana wa ai, "E, manang wa e, nang India masha re gaw, nang gala lusha nang chye shadu na re, nang hpe e lata la sai yaw, nang hkyen nna sa wa rit," ngu nna shaga la ai lam hpe mu lu ai. Dai jang shi mung sa mat sai i, shi mung gumhpraw ra taw ai, jawng shabrai ni bang ra re majaw, shi sa mat ai. Dai ngut ai hpang e gaw, shi gaw kadai hpe akyu hpyi a ta? Karai Kasang hpe shi akyu hpyi ai i, ndai lusha, anhte a mungdan lusha hpe ngai n chye shadu ai. Rai timung, Karai e, ngai hpe karum la rit, ngu nna Madu a mying ningsang hta e shi akyu hpyi ai lam hpe chye lu ai. De a hpang e gaw shi grai nan mu mai ai, grai nan yak yak hkak hkak rai ti, shadu ra ai, shanhte a amyu sha ni a lusha hpe e grai mu mai hkra shi shadu nna, hote kaw e poi galaw ai ni hpe e atsawm akawm rai ti, daw lu ai, ngu ai lam hpe chye lu ai. Dai shaloi lusha hpe hkam la ai kaw na, numsha langai mi shi kaw sa wa ai. Dai ni na lusha shadu ai gaw nang rai nga ndai i? Re, ngai rai nga ndai. Ndai lusha grai mu ai. Ngai gala mung mung du yu sai, mungkan grup ai ngai re. Shadu ai shara shagu kaw e gala lusha ngai grai ra nna sha ai. Dai ni ram mu ai lusha ngai n mu sha ga nngai, ngu nna shi hpe shakawn ai lam hpe mu lu ai. De a hpang e gaw dai numsha gaw san ai, ndaram mu hkra shadu lu na matu, nang kadai kaw sharin la a ta, ngu nna san nu ai. Dai jang, ndai shadang sha gaw mani sum sha rai nna, nye a sara wa gaw, "The Lord is my teacher," nga nna shi htai ai lam hpe e mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta yak la ai lam, anhte n dang chye lu ai lam, anhte n hkawn hkrang ai lam ni hpe e sharin ya na gaw, anhte a Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu kaw na du sa wa ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a sara kaja rai nga ai majaw, shi hpe e anhte sara shatai nna, anhte a Hkristan sak hkrung lam hta e grau nna awng dang ai sak hkrung lam de hkawm sa ga, ngu nna mungga hpe ndaram mi de hpungdim dat nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.